Achuklaimani sara Tripura rajyo no jotono sio TSF chhatro songothon ni bon dakokmani, strike dakokmani no twiwi kitingwi no chwng joto TISF ni student rok, chwng Tipra Motha ni je Tipra Motha, tai Tipra Motha ni wings, TWF, YTF, jotono chwng tini oro pal baksa khaiwi, chwng tini oro road blockage o chwng tini oro jora marikha. Chini omo jaga wngkha Durga Chomoni RD block ni under o khopjago, Setrai panchayat ni tola o chwng highway route o chwng tini block khlai tongo phungni simi no. Tai aboni bagwi no sudu chini oro simiya, sara Tripura rajyo no khlaijak, chini yango thangwi naikhe Khowai route ni highway je route tongmani, a route o jemon nini wngko Behelabari ni simi gate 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 Belphang, Behelabari, Belphang, Hejamara, Lembuchhora, amo hai khlaiwi chini Agartala ni je Circuit House o bo tini o bon no dakokjagwi tongo, hatai kotoro dakokjagwi tongo, South Tripura o dakokjagwi tongo, Raima Valley o bo dakokjagwi tongo. Abono ruksawi no, abono kitingwi no chwng bo tini oro, chini oro Kamalpur sub division ni bisingo chwng tini oro chwrai rokno, student rokno chwng chubanani bagwi chwng nogo achugwi tongwi manliya, chwng tini oro ma phaikha. Chini mani kok, Kokborok no chwng tamo bai sinai, tamo bai chwng comfortable, abono no chini manthai, chini santhai, tini ni simiya sal gudukma romwi no chwng aboni bagwi fight khlai tonglaimani, tamni bagwi belai kheno bwkha dukmani wngkha thangnai CBSE ni matric exam o chini Tiprasa bwsarok bishes khlaiwi Kokborok subject no twiwi o jaga o Roman script bai riyani bagwi, Bengali horop bai rimani bagwi chini chwrairok exam riwi manliya. Abono rwgwi no chwng tini oro chini achukmung. Aboni bagwi chini solution wngya sak chwng indefinitely onirdisto kalni bagwi no chwng tini o bon no chwng oro tongo. Aboni bagwi chwng tini oro chini solution manya sak chwng oro no achugwi tongnai lama o. Madam, tini aboni bisingo tei kaisa kok hwnkhe, agi bo Roman script no twiwi lama o kasulaikha. Phiya ba agi hwnkhe dol kaisa nugo, tabuk hwnkhe joto dol no milwi khlaimani nugo, obo kaisa juda. Juda. Tini tamgo mai khlaijak tei aboni bisingo chini CPM ni songothon, satro rok tongo, borok khe okhormani nukya abo. Yes. Abono sanani naio, ang thaisingo kisa pogwi thangkha. Chini o tinini Roman script no chini Kokborok kok bai sinani wngthung hwnwi je jagao samani jagao chini Tipra Mothani wings, Tipra Mothani wings joto chwng YTF, TWF, TISF chwng jotono TSF, Tripura Student Federation no support khlaimani bisingtwi chwng tini oro nongkhormani nukjakkha. Aboni bisingo miyao chini je alliance partner IPFT ni GS Sopon Debbarma, bini bisingtwi bo borok bo chini o TSF ni je Roman script no Kokborok kok bai ma sinai hinwi samani jagao support khainani bagwi borok bo IPFT rok bo full support, borokni joto wings, joto support, borokni youth IPFT, IWFT, jotono borok support khlaiwi, tei borokni Atisa Student Federation rok borok bo chwngno support khlaio. Phiyaba CPIM ni nukjakya, chwng obo nugwi mano, mane chwng obo srai srai nugwi mano. Tamni bagwi hinba CPIM chwng Tiprasa rokni thinangno agini simino mukumu hukumuno bebakno sokomorwi phaimani chwng nugwi mano. Aboni bagwi borok chini mani kok, Kokborokno sanani bagwi bo borok tini sak jora tei chwngno support khlaiya. Aboni bagwi chwng belai kheno bwkha dukho nangjak. Borokno bwskangni salrogo, bwskangni salrogo chwngno support khainani bagwi chwng koi horo. Chwng bai baksa, chwng joto Tiprasa thansa kok baksa khlaiwi chini mani Kokborok kokno chwng salainani bagwi chini je comfortable, chwng je kok bai sawi, je bai swiwi chwng comfortable abono no jora ri phainani bagwi joto Tiprasa rokno kobok horo, koi horo, chwng bai samil wng phainani bagwi aswkno hambai.